Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha tuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 15 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ ehˉ 7, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ ehˉ 7, Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ ve, na g'a ve, puiˉ ve, te g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh te jawˬ te shawˉ ve pa taw puiˉ la ve chaw 89 maˇ heˆ k'o 90% cawˬ ve ceˇ. 90 ရာခိုင်နှုန်း naˉ 89 90% cawˬ ve, percent cawˬ ve, percent leh oˇ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve hkawˇ aꞈ naˍ paw ceh kaˇ leh na leh te ve teˇ hpaˍ chaw 10% ceh tiˉ cawˬ ve, 10 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ g'a mawˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa maˇ heˆ k'o awˬ e chi awˬ hk'aw leh shuˉ dawˬ ve laˇ, hpeꞈ cuˇ biˇ yaˍ dawˬ ve laˇ, tzuhˬ dawˬ ve laˇ, chi hk'e le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, shuˉ liꞈ dawˬ tuˬ, hpeꞈ cuˇ biˇ yaˍ dawˬ tuˬ, tzuhˬ dawˬ tuˬ awˬ pon teˇ hkoˇ le 50% naˉ 50 ရာခိုင်နှုန်း hpehꞈ-oˬ ve chi teˇ hkoˇ hkoˇ yawˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'o chi k'oˆ cheˆ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ shuˉ liꞈ dawˬ ve, hpeꞈ cuˇ biˇ yaˍ kaꞈ dawˬ ve, tzuhˬ kaꞈ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kaꞈ caˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ 80 ရာခိုင်နှုန်း 80% chi awˬ hk'aw leh, nawˬ hui hk'e le yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve chi awˬ tehꞈ awˬ na maˇ k'oˆ k'o te chaꞈ ve, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a maˇ yeˬ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve hk'e ve teˇ hpaˍ, hpawˇ caˇ miˇ caˇ, awˬ miˇ ma cawˬ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve hk'e le hpehꞈ taˉ jaw yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi ရာခိုင်နှုန်း percent chi 50 50 50 cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, awˬ suhˍ hk'aw laˬ ve pa taw laˇ? Awˬ suhˍ hk'aw laˬ ve aꞈ pa taw maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa ve shuˉ dawˬ ve, biˇ yaˍ dawˬ ve, hpeꞈ cuˇ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, haiˬ ve te ve, haˉ pui mawˬ ve teˇ nyi le mawˬ ve, mawˬ ve chaw yawˇ te tuˬ awˬ pon maˇ haˍ la-o ve k'oˆ ve. Ponˬ laˬ ponˬ laˬ ve nyi shehˆ nyi htaˇ bon maˍ ve hk'e le naˉ, Yawˇbaˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ pa tzuhˬ tawˇ bvuhˇ leh chi hk'e te tuˬ k'oˆ ve chaw, taˍ ma taw chi hk'e ca dawˇ leh te haˆ ve k'o, yawˇ mawˬ chehˇ ve law, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve hk'aw. Mawˬ maˇ laˇ k'o, maˇ kehˬ maˇ te-a kaꞈ, mawˬ maˇ laˇ k'o te puiˉ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve le. Yaꞈ k'o yaˇ fiˍ dawˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, shuˉ liꞈ dawˬ ve yoˬ. Shuˉ liꞈ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'o chaw yaˇ maˇ dawˬ tuˬ, yaˇ fiˍ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, oˇ, maˇ hkawˇ k'o ရာခိုင်နှုန်း naˉ percent nehˆ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Shuˉ dawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ maˇ dawˬ tuˬ, yaˇ fiˍ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, neˇ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Shuˉ g'aꞈ maˇ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ tuˬ k'o, oˇ vuiˇ jaˇ awˬ lawn k'o, awˬ shaˉ ceh kaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ g'aˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ sheh Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ pa chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw, htaꞈ ma hpehꞈ le, hteˇ ve cawˇ leh daꞈ ve kanˉ teˇ k'awꞈ te tuˬ ve, yaˇ pa taw awˬ bon uiˍ-a k'oˆ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ-a ve aꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ hu doˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ maˍ maˇ hpehꞈ-o mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve maˇ hpehꞈ-o ve. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te, ngaˬ te ve hk'e le te g'a k'oˆ tuˬ ve naˉ, nawˬ te ve teˇ ceuˬ, nawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o hk'aˬ hk'e te yaˇ maˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to pui te-a ve pa taw, nawˬ nehˉ hk'e te maˍ laˇ ve, nawˬ nehˉ hk'e k'oˆ mawˬ ve, nawˬ hk'e te mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pa te k'o lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ te tuˬ ve chi maˇ jaˇ-oˬ le. Yaˇ pa taw ngaˬ hui awˬ pa hk'aˬ hk'e te k'o yaˇ g'aꞈ te ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ taˇ deˇ taˇ k'oˆ, Nawˬ awˉ lawˉ peu taˇ te, nawˬ awˉ lawˉ peu shuˉ taˇ dawˬ, nawˬ hpeꞈ cuˇ biˇ yaꞈ taˇ dawˬ, nawˬ tzuhˬ taˇ dawˬ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ taˇ caˇ, nawˬ awˉ lawˉ peu taˇ te maˍ, nawˬ maˇ te maˍ k'o nawˬ yaˇ kaꞈ maˇ te. Ngaˬ pa nehˉ ngaˬ e nehˉ chi hk'e maˇ te mawˬ le. Ngaˬ pa ngaˬ e nehˉ maˇ te mawˬ k'o ngaˬ maˇ te. Yaꞈ taw a k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ te maˍ ve pa taw, yaˇ te ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui aꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi nyi leh henˇ yuˬ chehˇ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ le? Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ heuˆ ve, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai ve. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ juˇ dawˇ mehˍ, bon yehˬ k'ai mehˍ k'oˆ leh yawˇ maˇ k'ai k'o taˇ dawˇ nyi loˬ le. Nawˬ yaˇ maˇ k'ai k'o nawˬ yaˇ kaꞈ taˇ deˇ, nawˬ aꞈ maˇ k'ai ve pa taw, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, bon yehˬ k'ai k'o saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ bon maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve le. Maˍ laˇ ve awˬ lawn leh hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Fuiˍ leh pehˬ leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ le k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve, bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ hk'aw lawˬ ve a shu yawˇ hk'aw bon hk'a leh lawˬ ve, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve kaꞈ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ caˇ leh awˬ ceˬ te piˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ yawˇ ceh tiˉ maˇ hkawˇ k'o a niˇ naˍ hkanˍ ve, yawˇ ceh tiˉ hkanˍ ve, hkanˍ te ve naˉ, yawˇ ceh tiˉ hkanˍ te ve, awˬ ceˬ hk'e le te hkanˍ te ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hkanˍ te ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ chi hk'e te ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi a ve, ngaˬ hui chi hk'e te k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'e te tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hoˉ awˬ hteˇ k'ai k'o hk'awꞈ nawˉ laˬ paˍ kaꞈ hteˇ laˬ tuˬ yoˬ. Aˉ ceˬ k'o pehˬ k'awꞈ lawˬ k'ai ve pa taw, paw la ve yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ pehˬ k'awꞈ lawˬ ceh tiˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ chi co hpawˇ ha hpawˇ lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo ha lehˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taꞈ chi teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ daꞈ ve k'o, taˇ maˍ te, taˇ te tcuh, taˇ te shawˉ tcuh, yaˇ maˍ kuiˬ shiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve k'o, taˇ te tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, heh shiˉ liꞈ caˇ veuꞈ aꞈ, heh hpeꞈ cuˇ biˬ caˇ veuꞈ aꞈ, heh tzuhˬ caˇ veuꞈ aꞈ, heh yaˇ maˇ shiˍ caˇ veuꞈ aꞈ, taˇ tcuh, tcuh kaꞈ taˇ tcuh le, te kaꞈ taˇ te tcuh le, dawˬ kaꞈ taˇ dawˬ maˍ naˉ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, cawˬ kuiˬ kaꞈ taˇ k'ai, te kaꞈ taˇ te tcuh, taˇ kaꞈ taˇ dawˬ maˍ. Maˇ daꞈ ve te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ taˇ piˇ. Awˬ hk'oˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ pa awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh awˬ pa awˬ e deˇ daꞈ ve, tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve kaꞈ taˇ te maˍ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ e awˬ pa a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e yaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na nyi a ve naˇ k'aꞈ maˇ oˬ, hpuiˇ paˍ naˇ oˬ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˇ maˇ g'a yaw tuˬ, yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ maˇ g'a yaw ve hk'e le maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo le taˇ ca te maˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ taˇ te maˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ paˇ awˬ keu taˇ k'ai tcuh. Hpu g'a k'o yaꞈ piˇ haˉ k'ai, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpu g'a k'o yaꞈ piˇ, oˇ te k'o hpu g'a ve, hpu g'a ve a k'oˆ pa taw hpu g'a kuiˬ awˬ k'a kuiˬ ve, hpu g'a kuiˬ teˇ kaˬ le le lehˬ haiˬ ve hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu ca sha jaˇ mehˍ, hpu g'a pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, oˇ kaˬ lo nawˬ k'ai peu ve lehˬ, oˇ ca k'a suh ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, taˇ k'aꞈ taˇ k'ai tcuh, taˇ k'aꞈ taˇ chehˇ tcuh, taˇ k'aꞈ taˇ te tcuh. Hpu shi hk'aˬ ma g'a kaꞈ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'ai tcuh, taˇ te tcuh. Ca te tcuh k'o nawˬ ca te luˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve, nawˬ hpu g'a ve a taˇ ca ha lehˬ nawˬ yaˇ te luˬ ve hk'e hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve haiˬ ve k'oˆ ve chi awˬ to maˇ te kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ pawˆ maˇ laˇ k'o, te la ve awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ mawˬ ve chi awˬ to jawˬ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo vaiˇ jaˇ ve pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui maˇ k'ai tcuh, maˇ laˬ tcuh, maˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pa e geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ te k'o, ngaˬ hui awˬ pa te ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi chehˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ a yeˇ te sheˍ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaˇ shiˍ ve hk'e maˇ shiˍ, yaˇ maˇ na ve, naˇ na g'a ve hk'e maˇ na g'a ve cawˬ ve. Chi pa taw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ ceˬ te piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, lawˬ laˇ ve, te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ a pa te maˇ g'a mehˍ le. maˇ te laˇ g'a mehˍ, chi ve te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ pa e htaꞈ ceh tiˉ g'a va puiˉ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, chi ve oˇ ve ngaˬ hui te laˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ peu g'aˇ va g'a ve awˬ pa, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, shu g'aˇ va g'a ve awˬ pa leuˉ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui k'o မိတ္တူကူး ve k'oˆ ve naˉ, photostat te ve naˉ, မူရင်းကောင်းမှ မိတ္တူကောင်းမည် k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'o ehˉ hkanˍ shaˉ te ve k'oˆ ve, ehˉ le ngaˬ hui liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui copy k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ htaˇ copy kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ k'o copy maˇ daꞈ. Oˇ k'o nawˬ daꞈ ve k'o nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ daꞈ k'o nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ daꞈ le. A nyi shawˉ htaˇ k'oˆ aˉ yaw aˉ ve hk'e le yoˬ naˉ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui daꞈ chehˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ geh yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ henˇ yuˬ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hk'a peu-eˬ a shu yawˇ ve awˬ pa geh hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ maˍ yaw maˍ ve teˇ hpaˍ chi 100 hkawˇ k'o, 10 hkawˇ ceh tiˉ na g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, 100 hkawˇ k'o 90 hkawˇ hk'a gaˬ na g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, naˍ paw ceh g'a kaˇ tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ laˇ hk'e le heuˉ leh deˇ leh kuˬ leh k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ mehˆ hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shiˉ peuˬ teˇ nyi leh yaꞈ nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha bon naꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve pa taw leh, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ hk'a leh haꞈ leh taˍ uiˍ leh yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve, Saˍraˇ hk'e k'o yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ yawˆ yan leh maˇ taˍ uiˍ k'o, shu ca yawˆ yan laˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ hui ve awˬ hpawˇ htaꞈ nawˬ hui hk'a leh taˍ uiˍ piˇ, yawˆ yan piˇ, yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a leh chehˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te yuˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpehꞈ pa taw, awˬ pa ceh tiˉ daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ e ceh tiˉ daꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ pa chehˇ kuiˬ, awˬ e chehˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve yoˬ law k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve awˬ pa cawˬ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve awˬ e chehˇ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve pa taw, chi hk'e le ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ nyi, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ la ve aꞈ, hpehꞈ chehˇ ve aꞈ, hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui June ha pa 3 shiˉ 1 shiˉ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˇ peuˬ biˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi bon nyi shiˉ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'a muꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo Teˇ nyi ma G'uiˬsha te tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e le, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw g'a k'ai bon g'a lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, bon lawˬ ve chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve na kuiˬ g'oˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ taˍ ve htawˇ chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ ha tuˬ nyi ma luˬ tuˬ yehˬ law hk'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ law laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ taˇ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve chaw kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ pfuhˇ la htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awˇ-e loꞈ-e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh te k'o hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.